Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog uas kuv ib tug tub uas yog kuv tus tij laug tus tub ntawd, nws lub rooj tshoob na, nyob rau ntawm lav 52, yog peb ua rau hnub vas thib 9 lub 1 hlis xyoo 2021. Ua tus tub thiab tus nyab rooj tshoob ua tau zoo nkauj thiab ua tau loj kawg nkaus na ib tsoom saib sawv daws. Xws li nej pom ntawm no peb tab tom uas tsau tau mov txhij txhua tag nrho txais tos cov qhua yuav tuaj ib pliag tom ntej no. Tab tom kho tau dua tis lom zem xauv npo na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Xws li peb cov zaub mov peb ua hnub no nyob rau ntawm rooj tshoob no, yog ib lub rooj no yuav tsum muaj plaub fwj npias nrog rau cov khoom noj khoom haus li no na. Yeej yog dav kawg nkaus li na. Qhov no rau sab nram no, ib pliag zoj 6 moo tom ntej no ces cov qhua yuav tuaj, peb yuav tau txais tos na. Kuv coj nej mus ncig rau nram lub plawv ntawm no tias nws dav npaum li cas. Xws li tus nraug vauv yog tus uas hnav cev khaub ncaws npib tom no na yom. Tus tom no yog peb tus tub na. Tus nraug vauv yog tus hnav cev khaub ncaws npib no. Tus nkauj nyab yog tus hnav cev khaub ncaws npib tod thiab. Nkawd kuj los saib xyuas nkawd lub rooj tshoob no cov zaub mov seb zoo li cas. Peb npaj txhij tag nrho lawm na tam sim no, peb tsuas yog npaj tos peb cov qhua tuaj lawm xwb. Dav kawg nkaus li na. Sab tom no los yeej ntau kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tus tub thiab tus nyab rooj tshoob no peb ua yog 800 xab npab los yog 800 lub npas xees na yom. Yeej coob kawg nkaus li na, nyob rau sab tom no los peb kuj ua dav kawg nkaus li thiab. Cov rooj no peb yuav tsum ua li ntawm 900 lub rooj na. 850 lub rooj yom, peb ua 50 lub phwj rau qhov tias yuav muaj cov cake sab nraud tuaj na. Yog li no kuv coj nej mus saib rau ntawm lub nab vis thi uas peb yuav txais tos qhua hais tias yog nkawd uas khub niam txiv tshiab no, seb lawv ua zoo nkauj npaum li cas. Ntawm no ces yog tus tub Thab Nus Xom Xyooj Yuab Nus, ho tus nyab yog Nas Lis Thauj yom. Ntawm no yog nkawd lub sam phiaj los yog nkawd lub ves thi rooj tshoob nyob rau hnub vas thib 9 lub 1 hlis xyoo 2021 no. Peb kuj ua tau zoo nkauj kawg kiag na. Peb kuj ua tau dav kawg nkaus na, ib tsoom phooj ywg na. Qhov no rau pem no loj kawg nkaus na, ib pliag zoj tom ntej no peb yuav txais tos peb cov qhua tuaj. Qhov no yog nyob rau ntawm lub zos 52, xeev Tuam Ceeb Vias Cas na. Peb npaj tau txhij tag nrho lawm. Tam sim no yog 5 moos tawm lawm na, 6 moos kiag ces cov qhua yuav tuaj, ces peb yuav tau txais tos qhua. Tam sim no Qhov no yog txoj kev txais tos cov qhua tuaj mus na, rau pem lub voog dua nti yom. Lawv kuj ua voog dua nti loj kawg nkaus na. Xws li nyob rau ntawm cov voog dua nti no lawv kuj tsis yog hais tias lawv yuav ua uas tsis lom zem thiab, lawv yeej ua lom zem kawg nkaus xws li muaj cov tub ntaus suab paj nruag uas keej keej kho kho siab. Lawv tuaj ua xej xub xwb ntag, lawv tsis yuav dua nti li. Lawv yuav xej xub dua ib tua ceeg xwb na yom. Lawv muaj cov khob koos ntaus kib taj, ntaus suab kho siab piano ua si. Loj thiab dav kawg nkaus na, ib tsoom saib sawv daws na. Pliag zog tom ntej no nej kav tsij ua tiag uv na. Ib pliag tom ntej no peb cov qhua tuaj hais tias coob npaum li cas kuv yuav coj nej los mus saib thiab. Nej ua tiag saib kuv daim video no tom ntej no na. Qhua yuav tuaj puv nkaus lub tiaj no, ya lom zem xuav npo thiab peb yuav tau ua si lom zem rau hmo no, rau peb tus tub thiab tus nyab lub rooj tshoob no na.